Kopili constituency Hamren constituency along All Party Hills Leader Conference thihek pen APHLC asong along keklem abangphu abangphi atum chingrumsi pini Jengkha along pherangke amei kepha. Labangso pherangke amei kephapon nangkok ke kedamtang Karbi Anglong Autonomous Council thihek pen KAAC MAC kilik apor ahut Bithung Rengthama constituency along ason ke methang avote methang chejok dam longle lapen penang APHLC asai hem sitame kepridam areng ahu kapaso lapuson sitame dokok, lasi aron ateng pensi election pathupon nangji pusi puthu, re-election padothu nangji pusi pherangke amei kephapon. Lapen APHLC asong along lamjai sarpo Angtong Ingti Kathar aphan police atum kenep kangnang ponchek sitame chelangno dak aron ateng pensi neppon nangji pusi pinrempon. Lapen Angtong Ingti Kathar aphan jongsi nanglo lerek pulote so-arlo atum lapen rat armu pen sitame puthot kachesong asai dengpon thuji pusi ningjepon. Kedamtang Karbi Anglong Autonomous Council thihek pen KAAC MAC kilik ahut sitame penang alongri along pen songri mate independent pen kachepatidun aphai dopiklo. Bonta election kehai angthek keklang pen Bharatiya Janata Party thihek pen BJP pen kehai amei kapamanpon along independent pen kachepatidun penang an asong japo atum ke BJP alongsi chepa-okdun thu-et. Lasi lahai election sitame business aphan chot lapen ami angkur kethirthe atum pusi APHLC pen jongdun. Lasi lahai kaprek kaprek aparty keklang ke ning kachethedunji akam si avelo. Khei aphan longri longpat aphan karjap thip ke APHLC asong henlo pusi chesongbe pen ningjepon pusi pherangke pen birta longpon. Tangsi pini ladak media achutai along kave la media atum aphan akiru pulo. Lasi neli la Angtong, Sar Angtong Ingti Kathar aphan keloledet ajok ke ning dukpik. Athe ke alangli ke khei aphansi kachesong pame, rat aphan kachobei pu abang kali, alangli ingthirset pensi alangli keklem pen alangliphan thangnat akechokche akelele nelitum kadokave rat atum ta thekphrong alangli ave, lapen alangliphan lason kenep pon pen alangliphan a-ot-e pen kepon ari ingnang ponsi kepon pen ajok non pini arni anta alangliphan non anta loledet ajok ning duk chepeklanglo nelitum nimarli atum ta. Lasi alangliphan non amat kapejokji aphansi neli alangliphan kapejok daprangji aphansi akethe keding la council along non kejabon atum aphan ta choningrilo, alangliphan prapjin pen kelo pen alangliphan khei aphan kapaputhot kam akeme kapeklem thuji aphansi neli choningrilo. Jongsi alangliphan non amat lole to la, alangliphan lopon serakre le pulo tangte nelitum nimarli ahut pen asong pen ta nelitum chesongpon nangkokpo, lapen chesong nimarlitum det un-e pulo tangte nelitum rat atum pen sita la APHLC arat do-an atum pen ta chesongpon thu nangkokpo. Neli la nanglitum pherangke ahin atum nangchetongdun apot kardom chepajirponlo, kardom. Lapen nelitum pini labangso apherangke kangni pan nangkok athe abangke lapu helo. Kedamtang nelitum ladak Karbi Anglong along election kapadopon labangke free and fair election kali. Lasi labangso aphuthak si nelitum pini labangso pherangke ingni-pon nangkoklo. Athe ilitum thekdam longlo, along kaprek kaprek ajaga ta labangso election adhu ahut kachechok kachetheng asonsi theklong lapen puvoiphit sitame hala vote kejokdam abangphu bangphi atum tame amena ahin pen vote bang jokdam longle. Lasi nelitum abang labangso pherangke kangni-pon abangke nelitum kevangjilang arni tame nelitum la kachesongpon padoponji, kachesongpon padoponji abangke lapulo, nelitum aphan puthot ako re-election abang nangpithu nangji. Re-election jongsi nelitum aphan nangpiponpe pulote nelitum la APHLC ahin pen ke nelitum kachesong abang ingtonponpedetpo, lasi labangso pherangke kangni-pon. Lapen